Jadi PCB bisa jadi manual, juga bisa ada di gejluk airgun ya teman-teman kalian. Nah, untuk pengisian anginnya dia itu bisa banget menggunakan cara PCB dengan dipompa menggunakan kompresor ataupun pompa eksternal. Nah, cara yang kedua untuk ini juga bisa manual dengan cara digejlukan. Jadi kalau kalian berburu ke dalam hutan dan kehabisan angin, kalian bisa isi anginnya dengan cara digejlukan. Jadi lumayan fleksibel banget untuk dibawa belusukan ke dalam hutan. Nah, di sini juga tadi ya untuk ininya bernama gejluk airgun. Nah, untuk unit ini ada berbagai variasi mulai dari OD19, 22, dan juga 25. Nah, untuk harganya sendiri kalian bisa langsung aja chat ke WA Mbak Admin yang ada di atas sini.